asa huwat tami tuan ni ulaw nami amak namalon nami asang giat ma marmulak ka nauli marmulak ka nadenggan bay damang ma gudang mula-mula yamak dapat to namak Mauli ati mamang namalo nami nung nga di oleh hamu Pangiduan nami. Oppe amang namalo nami asa marsobahami tu amat taraja inat tasuri pada naliat nalulo terlububi ma tu putta mula jari nabolon asa sondok na putta si jolo-jolo tubu asa marmulay na nauli marmula na denggan dohonon nami masondok na putta mula jari nabolon asa siadur mula-mulay na siadur mula toppa lunga di baik ko amang dihami godang mula-mula laut dapat to namang godang sopai dapat to namang dapat to Maulati amang namalo nami nung nga di patubahango Pangiduan nami. Jadi amang namalo nami asang giat liap pangarasan liap panggabian dihami namarhamarang di paparando putan na marata terlumubi ma di anak nami doho parumain nami amang namalo nami asa mga liat kami di poguni alaman nami yon bay damang magodang liati bay namang bay Malati ma dia mo amang namalo nami. Jadi songonom di tanah marhamaranggi. Aturan dan yan jalot tadope gundang siu-siu asa marsisiu ka kita namar hamaranggi namar hula-hula namar boru. Alai ma bere partikia kita ba tapasada ma gundang siu-siu ki do gundang marmewe songoni mata bay nate. Dus marwat tadi si. Jadi songoni dia mo ka boru nami amang boru nami. Boha jolo pasin to pami ma doktor nami asa upasan tami partikian songon dia kana boru. Hupasi kupami ma jodi hami ate do sumarwatta jadi songonima asa tapatupa alana molope tinggal di hutan nyon anak tan ho parumaiton manang di tano perserahani asa tapaborhap may mana marhite-hite silas niroha di pertikianon songonima do surat tan marhamarang gete songonima maulate tujuh maju huang jado anggibur.
Sama di madihamu permusin nami. Naing patupau mama silas ni rohan di anak doho parumain nami. Bay mamang gudang marmeme. Jadi di lalarohan dos marwata asasali makkumalateo kami non siambona asuhuton tapasaha majoratu akka rajani awang beruttate dos marwata jay songonima dihamu akka rajani awang berunami asasali makkumalateo non kami dihitak kana marhamaranggi kupasata yang partikiyat tuhamu. Jadi melihat ima dihamu hula-hula nami wanita sejarah apa kita? Oh mau lihat jadi songoni madita salut na boru bere asa tapasa mana nabui tapasahat tu hula-hula tahun atong para musim nabi gabi asa rohami manopot hula-hula nami pam maju kasihnya seperti sungai.
ta suhut. Asa tato muharrone hula-hula ta. Dihita pinoparnio puta si Raja Nai Pospos. Secara khusus si Raja Bajarnahor. Alanung ngaro gora-gora ni pamurota. Asa saudurak kita di son. Suang songonima dongan sepadan nami. Manalu dohot si hotang. Amanami nai baho. Lau songonima tulang nami. Bona tulang nami, dohot bona nyari Rinding nami. mahita sa jalo. Asa saudurak kita katulang. Rinding ma parjok-jok ta sa jalo haruroni hula-hula ta. Tulang nami siaturi. Bona tulang bergahanak. Bona tulang Bona tulang sinaga, bona niari. Bona tulang manulang, bona niari nami sinaga. Suang songoni mahula-hula pangoliat di hami saluhutna. Dohot hula-hula na poso, asa saudura kita katulang. Songoni ma panggoraon sian hami Bajarnahor. Songon dia katulang. Ara di hamu sa hujalo hami haroromuna. Dong ngabe bang buru. Hujalo hami ma. Olo bang buru. Songon di ma di hamu parmusin nami. Asa hujalo hami haroroni hula-hula nami marga Bajarnahor do salu nakarbongalna. Balma panumu niya ma.